hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, mga pedestrian lane sa sentro kang Naga, pinagpinturahan giraray. Mga nakikilimos sa sentro kang Naga, senior citizen pensioner, kadaklan bakong taga-Naga. Mga dating membro kamilitanteng grupo nanginotan sa peace rally kasubagong aga. Partnership kang angat buhay sa mga higher education institution sa siyudad kang Naga, preparado na. Diyos marhay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Mga pedestrian lane na luma na ang pintura saro-saro ng pinagre-rebayan kan Public Safety Office inibilang preparasyon sa pag-implementar kang jaywalking ordinance. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa social media post ni Public Safety Office Executive Director Rene Gumba, ipinahiling kay ni ang sedang ginibong pagpintura ka mga luma ng pedestrian lane marking sa Central Business District 1. Banggi subot hindi ini pinagibo para makaiwas sa abalang dadarahon urog na sa bulos kan trapiko. Sa ngunyan, 50% na subot ka mga pedestrian lane sa CBD1 ang nabaaguhan ng pintura asin isusunod naman ang CBD2. Ngunyan ang repainting ta garo nasa 50% naman garo katong mga existing na pig utro garo pig re-repaint. So may hiling man indo pag dyan indo sa sentro, ining sa may Jollibee, ining sa may Plaza, J. Hernandez, tapos ining sa ibang area so pig trabaho ka subanggi. Garo so palibot ka plaza, pig trabaho ka subanggi. Ang mga personahe na kaya banggi lang nakatrabaho ta so traffic grabe ang traffic. Dahil pwede maulangan kang patrabaho na. Apara kang pagpintura, may relocation man subot ka mga pedestrian lane bilang pagpreparar sa pag-implementar kang jaywalking ordinance. Repainting po and so iba mga relocation. Dahil pag nag-jaywalking kita, ang pwedeng problema man dyan kang mabalyo, arayon mong ngayon sa pedestrian lane. Malakaw pangya ko pa duman, imbes na magbalyo na ako igdi sa tungod. Diba? So pig-assess man po. Kaibanan ta sa DPWH sa team, sindaman, maralatag man digdi sa national roads. Iyo man ang asikaso. Mientras tanto, desidido man subot si Naga City Police Office, City Director Police Colonel Erwin Rebellion na ipasunod sa Naga ang nasabing ordinansa. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, magkakaigwa muna nin Memorandum of Agreement ang Public Safety Office asin ang Kasureco 2 pati na ang mga telecommunication company antes na maipasunod ang plano kan PSO na ikabit sa mga poste ang mga traffic signs. Inot ng pinagsabi ni PSO Executive Director Rene Gumba na sa inda na subuot hahalion ang mga traffic signs na minsan nakakaulang sa gilid kan tinampo. Surat kami sa utilities. Bako pala madali magpako sa poste. Kaya po may agreement, kaya po may pagtugot. So may sa diri kang poste. So makikiulay po kita sa piren may mga poste di Kasureco tuman lang garo halos Tigwa pang ibang utility na may poste. Mga internet providers. Telcos igwa pa So yan ang kakaurulayon ta na kung pwede makigamit sa poste. So may sa Mowa. Iyo tabi. Sa iba pang Bareta, kung dati mga menor de edad na nagpapalimo sa sentro Naga ang pinoproblema ni City Social Welfare and Development Officer Annabel Vargas. Ngunyan mga senior citizen na anyaon sa sentro na nagahagad nin limos. Alagad ang kadaklan subot digdi ang bakong residente kan syudad ni Naga. Idinagdag pa ni Ma'am Vargas. Nag-iba naman sinda nin schedule sa pag-rescue sa mga kaakian para da isinda madulagan sa masunod na mga aldaw. Iba pa akong nahiling duman na senior citizen na nagpapalimos sa may Master Square. So bako siya mga taga-Naga. So ipapaabot ko itong data duman sa taga-munisipyo kung taga sa itong mga gurang na to. Pwede kitang mag-drop ng municipality po? Milaor, from Milaor. Kadaklan po, Milaor. Milaor, dahil iba man, Milaor, Kanaman, Kamaligan. Padagos sa mga Bareta, kinumpermar ni City Social Welfare and Development Head Annabel Vargas na may social worker sindang nakadestino sa Balay Silangan.
kun igwa subuot nin session sa mga kliyenteng dadarahon digdi an sa indang personahe an maasikaso. May social worker kami naman na naka-assign, si Ma'am Eva. So, bali, garo teamwork ito, team approach ito. Kasabay itong sila, Pastor Dianan. So, kung may mga session, halimbawa, ngaya, may nagduman ngaya, tapos kaipuan ng counseling, malaog naman ng social worker. Sa iba pang bareta, 50 persons who use drugs na yaon sa recovery stage hali sa anom na barangay kan syudad nin Iriga ang nakaresibe nin 7,320 pesos bilang financial support hali sa lokal na gobyerno kan Iriga. Ang nasabing kantidad ang magsiserving kapital sa mapipili nindang negosyo. Ang sa indang livelihood program ang imomonitor man subuot kang City Social Welfare and Development Office Sustainable Livelihood Program. Sa pagbabalikan news break, pedicab driver sa syudad ni Naga inaresto sa pagpabakal subuot nin iligal na droga. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results.
ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, peace rally sa siyudad ni Naga pinanginutan kan mga dating miyembro kan militanting grupo. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa Plaza Rizal, inabutan mi ang grupong Naga City Peace Movement na nagkukondusi rin pagtripon na inapo din ang peace rally sa Naga City. Si Joel Piliogo na dating transport leader asin taga-organisa rin mga pagtripon kada may rally, ang progresibong grupo ang kabali sa nag-atender sa nasabing aktibidad. Kaibahan ang mga dating miyembro kang militating grupo sa Camarines Sur na ngunya nagsusuporta na subot sa mga programa kang gobyerno. Si Piliogo, yung Public Information Officer kang Naga City Peace Movement. Kababaihan, may miyembro kami sa sa job o Jóvenes Anak Bayan na naman tapos sa transport, sa kababaihan, sa kadamay. So nag-aranon sumaro din sa kaning mga ining grupo purpose at kinakaulami din sa mga ibang mga pag-iribat na pinapaliwanag ni na umiba sa kaning yung para sa marina programa kang gobyerno na maitaulin sa mga tao, lalong-lalo na sa mga nangangaipo. Sa pagtripo na ini, inamin ni Piliogo na napatubod-subot sinda kang enotidang organisasyon na pinagbalihan. Nasa Naga City Peace Movement na po kami. Kasi nailing mi din sa pirang taon din na naging organizer kami. Dahil man talaga natugunan si problema mi na ipinapangapudan. Mientras tanto, kaibahan man kanasabing grupo ang mga miyembros ng Philippine Army at Naga City Police Office. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa satuyang police report, nasa custody ang unyan kan Police Station No. 3 ang 44 anyos na parapadyak na residente kang Zone 6 Bagong Sirang, Barangay San Felipe, Siyudad ning Naga. Matapos maaresto sa ginibong anti-illegal drug bypass operation kan Police Station No. 3 kang Naga City Police Office kan Subanggi. Nakuha sa suspek ang sarong gramo nin subuot shabu na nagkakantidad 6,800 pesos. Nakatabang man kan Police Station No. 3 ang mga operatiba kang City Police Drug Enforcement Unit as in Philippine Drug Enforcement Agency. Sa iba pang police report, murder ang inaatubang na kaso kan 44 anyos na si alias Nelson. Residente kan Zone 7 Barangay Anayan, Pili, Camarines Sur. Alagad na aresto sa Barangay San Isidro kan kaparehong Banwaan. Ang akusado may warrant of arrest hali sa RTC Branch 48 kan San Fernando City sa Pampanga na ipinuluwas kan June 2, 2014. Mayong piyansang pinagrekomendaraan korte sa kasong murder kanasabing sospek na yaon ngunyan sa kustudiya kan Pili Municipal Police Station. Sa iba pang police report, 136,000 pesos ang kantidad kan 20 grams ning subot shabu na nakumpiskar ki alias Nonoy sa ginibong anti-illegal drug operation kan Police Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence kan Camarines Sur PNP sa pakikipagkoordinar sa PDEA asin Pasakaw Municipal Police Station. Ang suspek ang kabali sa Regional Recalibrated Target Personality na yaon ngunyan sa kustodiya kan Pasakaw Municipal Police Station. Padagos sa mga bareta, partnership kan angat buhay sa siyam na higher education institution sa siyudad ni Naga. Preparado na ang detalye sa report ni campus correspondent Ja Maika Angeles. Edukasyon, salud, nutrisyon, rehabilitasyon, pagtabang sa mga sakuna asin pagpapakusog kan kada komunidad. Pirasa na ini sa focus kan mga proyekto sa irarong kan angat buhay sa pangenot kan dating Vice Presidente Atty. Leni Robredo. An non-profit organization na ini nagpapadagos sa paagi kan pagtatrabangan kaibaan sa inang mga partners, volunteers asin mga taga-suporta. Sa pinagibong Training of Trainers para sa Bayan Ko Teacher Ko Program o BKTK program kung saan ang Naga College Foundation and Host School mas pang natauan in emphasis kan dating Vice Presidente ang pinakakatuyuhan kan BKTK na matabangan sa pagbasa ang mga aki sa piling public schools igdi sa bansa. Ini kasumpay kan sunod na Program for International Student Assessment o PISA results kan 2022 as in 2023 kung saan padagos na nasa pinakahuri ang Pilipinas pag-abot sa reading comprehension, mathematics as in science.
Susog ki Assistant Schools Division Superintendent Dr. Fernando M. Macaraig kan DepEd Naga, bago ang naging implementasyon kan Angat Buhay program sa piling eskwelahan ig sa Naga, halangkaw subuot ang dropout rates, partikular sa high school department. With the Angat Buhay, wherein food was also part of the program, or feeding was part of the program. So it caused the improvement of our learners' participation in the basic education program, and it also reduced the dropout rate of our learners, particularly in the secondary level. So that's how Angat Buhay program impacted our basic education here in our own division. Yes po. Sigun man ki NCF President Mario Villanueva, bilang ang NCF saro sa mga eskwelahang nangangenot pag-abot sa teknolohiya maging pag-produce kan mga teachers, dakulang tabang ini bako lang sa nasabing programa, kundi maging sa mga ma-volunteer na NCF Tigers. Ang advice ko nga sa ating dean na nag-initiate ng partnership din na ito sa Angat Buhay is to really bring whatever we have as a blessing, no? Yung ating mga technology that even other schools do not have. Ipakita ito sa mga bata na meron na nito, no? And that means if we have to bring these students to our institutions, show them our laboratory, show them our facility, it will give them the boost, the morale na natuturuan sila ng mga estudyanteng magagaling, di ba? Okay? So, yun ang napakaganda dyan. At the same time, ito naman, kasi ito, walang sweldo to, ha? Volunteer work ito, no? Kaya parang practice na yan sa kanila of becoming really good professionals. Pagka nakumpleto naman nila ito, they would have priority in being hired sa mga DepEd hiring programs. The data speaks for itself. Iyan man naging simbag kan presidente kan Angat Buhay na si Attorney Lenny Robredo kan haputon kung ano ang mga naging impact ng mga programang ini sa komunidad. Siyempre, very happy kami to have NCF on board. We have been following the progress of NCF in the recent past, and we are very proud that NCF has been very bullish, has been very aggressive in raising the quality of education, and it is exactly what we need from our partners. Yung drive to defy all barriers and expectations. So we are very excited with the partnership. This is to encourage everyone to partner with us, not just with Bayan Ko Teacher Ko program, but halimbawa Dr. Mario and myself have been discussing this early on, that we have a lot of intersections as far as advocacy is concerned. It is something that I look forward to as far as NCF is concerned. So excited ako to partner with all of you. You have shown the city your immense capacity, and yung drive to succeed is there. So kami, yun din kami, na walang mahirap. Parati naming sinasabi na huwag tanungin kung mahirap, tanungin kung mahalaga. So, yan ang piglo-look forward ko sa Intigabus. Ini si Ja, Micah Angeles para sa One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Asin niya ng mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.